Diyos marhay na aldaw mga tugang. Sa tuya po niya na ipinagsiselebrar ang solemnidad kan Pentecostes. Tema, ang Espiritu Santo balaog ni Dios sa satuya. Ngunyan, sa tuyang ipinagsiselebrar ang paghilig kan Espiritu Santo sa mga apostoles asin ki Virgen Maria. Sa Pentecostes, ipinagsiselebrar man yato ang pag-ako kan dakulang balaog ni kusog buot na urog na kinakaipuhan sa danay ni pag-utob kan misyon kan simbahan. Ipagsilibran niya to sa Eucharistia ang pagkamundagman kan simbahan na ang nagpapadagos kan misyonin kaligtasan na pinuunan ni Jesus. Ang satuya pong celebrante, ipo ang satuyang ginagalangan as inamumutan na Arsobispo kan Cáceres, mo'y Reverendissimo Rolando J. Tria, Tirona OCD, DD, kaibahan an sa iya mga concelebrantes, Reverendo Padre Juan Lorenzo Harcia, Rector can Uremos, Reverendo Padre Darius Romualdo, Chancellor, Archdiocese of Cáceres, as in Reverend Father Jerome Pelagio, Secretary to the Archbishop. Matinog ang gabos, asin po na po niyato ang satong selebrasyon sa awit sa pagpuon. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. An katanungan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aga sa Indo kapos. No? Diyos maray na agaman po. Namamotan kong mga tugang, nagkatiripon kitang unian sa solemnidad kang aldaw ng Pentecostes, sa pagpasalamat huli kang biyaya kang Espiritu Santo na itinao sa sato bilang simbahan ni Kristo. Maganang kita, tanganin kita na mga nagsusunod kay Kristo, mapano man kan Espiritu Santo
sa pagpatutuon niyan sa satong pagtubod. Mga tugang, iduko ang payo, asin sa silensyo kang satong konsyensya asin puso, mapagkumbabang ako unta, an satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Ang gabos, mukusog tabi, nagkukumpisal ako, sa Diyos na makakamhan, asin sa sa Indo, mga mga tugang, tugang, na na nakasala nagkasala ko ako ning ning makuri, sa sa isip, sa sa tataramon, tataramon, sa sa gibo, gibo, asin sin sa sa kapabayaan. kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo, mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan. Asin pakatawada an sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamarawayan sa Diyos sa kaitasan. Makustog tabi, ang gabos, bakanta? Kamurawayan. Amen. Iduko ang payo. Mamibig kita
O Diyos na nagpapabanal kan bilog mong simbahan, sa lambang banwakan, asinasyon, huli kan sakramento kan kapistahan ngonyan aldaw, pabuloson mo ang mga balaw kang Espiritu Santo, sa bilog na kahiwasan kang kinapaan, asin sa pagpuon kan paghurit kang marahay na bareta sa inta, ang nahaman kan Diyos no na grasya, magpanosiring man sa mga puso, ning mga paratubod nga niyan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagakade, sa pagkasarokan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag manunungod kan mga apostoles na napano kan Espiritu Santo. Inako ninda ang Espiritu Santo, asin pinunan ninda ang pagbalangibog kan mga katukduanin kagurangnan. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibon ng mga apostoles. Pagdatong kan aldaw nin Pentecostes, tindagabos nagkatiripon sa lugar man sanang ito. Padaling nadangog ninda ang sarong tanog, nagikan sa langit. Tiring sa hagubuhog, nin makusog na duros. Ang tanog nakapano sa bilog na harong na sa indang namumugtakan. Nagpahiling sa inda ang mga dilang kalayo na nagkakabaranga asin nagtugdon sa ibabaw kan payon yung lambang saro sa inda. Tindagabos na pano kan Espiritu Santo asin nagpuon na magtaram sa manlain-lain na tataramon. Susog sa ipinataram sa inda kan Espiritu Santo. Sa Jerusalem may nag-eerok na mga tawong makadiyos. Mga Hudyo na hali sa gabos na banwaan sa irarom nin langit. Kan madangog ninda ang tanog, nagtiripon sinda gabos ng aralas. Huli ta, nadangog ng lambang saro na ang mga apostoles nagtataram sa sadiri nindang tataramon. Nangalas sinda asin naghapot, bakong mga taga Galilea ini gabos na mga nagtataram? Daw talambang saro sa sato, nakakadangog sa nagimatan tataramon. Mga Partes, Medos, asin Elamitas, mga hali sa Mesopotamia, Judea, asin Cappadocia, sa Ponto, asin Asia, sa Grigia, asin Pamphylia, sa Ehipto, asin sa runanin Libya, nakataid nin Sirene, mga nakikihimanwa na hali sa Roma, mga Hudyo, asin Proselyto, mga Cretenses, asin Arabis, tindagabos na dadangog niya to na nagtataram sa satong sadiring tataramon, dapit sa mga ngangalasan na ginibo nin Diyos. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang gabos po masimbag. Kagurangnan, isubol mo ang sa imong espiritu, asin mababago ang kinakban. Uliton ko. Kagurangnan, isubol mo ang sa imong espiritu, asin mababagoan kinaban. Pag umawon ang kagurangnan, kalagpo. O Diyos na kagurangnan, ikaurog kadakula, ang sa imong gubing kamurawayan, ika napapalibutan nin liwanag. Kagurangnan, ihubol mo ang sa imong espiritu, asin mababagoan kinaban. Dakol ang sa imong mga ginibo kagurangnan,
Marahay ang paglalang mo kan gabos na bagay. Ang daga panukan sa imong mga linalang. Kalagko, pag umawa ang kagurangnan. Kagurangnan, isubol mo an sa imong espiritu, asin mababagoan kinaban. Ani kaduwang babasahon, iyan manunungod kan manlain-lain na balaog nagikan sa espiritu. Iguanin kadakol na mga balaog, alagad iyo man ini ang nagsasaro sa tuya kay Kristo. Hinanyugon niyato ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Corinto. Mayo nin makasasabi si Jesus kagurangnan kun bako sa bagsik kan Espiritu Santo. Manlain-lain ang mga balaod alagad ng Espiritu. Manlain-lain na paglingkod alagad saro tanan kagurangnan. Manlain-lain nagibo alagad ng Diyos na naggigibo kayan gabo. Sa lampang saro, iwinawaras ang balaog kan Espiritu para sa pakinabang nin gabo. Ang hawak saro sana. Alagad dakol ang mga kabtang. Ang gabos na kabtang kan hawak tutuo dakol. Alagad minabilog ni saro sanang hawak. Siring kayan si Kristo. Sa sarong Espiritu, kita gabos binunyagan. Grego asin Hudyo. Uripon asin bakong uripon. Saro sa ng Espiritu ang ipinainom sa to gabos. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sikwensa. Madya o banal na Espiritu, madya halia sa langit. Padarhan ang banaag nin simong liwanag. Madya o ama nin mga dakdukha. Madya burabot nin mga biyaya. Madya liwanag nin mga kalag. O marahayon na pararanga madya. Sa puso mi mag-erok ka. Asin ang kalag mi paugmaha. Sa pagal dakulang kahingaluan. Sa ini dakulang kaginhawahan. Sa luha dakulang karangahan. Uliwanag na magayagaya ang puso mi pakipanoa. Pusong namumuot mo sana. Kundai ang sa imong pagtabang. Ang tao dainin kaalingan. Daing anuman nakarahayan. Ang mga digta pakilinigan. Ang mga alang pakiririha. Ang mga lugad pakibulungan. Ang pusong malipot palaada. Ang lagalag sa dalan apuda. Tauan sa mga surugoon mo ang mga nagsasarig sa imo. Ang balaog mo nagkakapito. Kabanalan sa muya warasan. Asin sa oras nin kagadanan, kamurawayan daing kasagkoran. Amen. Alleluia. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahapon kan alito, enot na aldaw nin simana, pirinto ang mga pintuan duman sa harong na pinagtiripunan kan mga disipulos huli sa takot sa mga Hudiyo. Si Jesus naglaog, nagpatahaw sa sainda, asin nagsabi, mapa sa Indo ang katuninungan. Pakasabi kay ni, ipinahiling niya sa inda, ang sa iyang mga kamot asin hirog. Ang mga disipulos, nagkaurugma pagkahiling sa kagurangnan. Giraray nagsabi si Jesus sa sainda, mapa sa Indo ang katuninungan. Siring na ako sinugo kan Ama, kamu man sinusugo ko. Dangan, hinayupan niya sinda asin sinabihan, ako anindo ang Espiritu Santo, an kiisay man na mga kasala na sa indong patawadon, mapapatawad. An kiisay man na mga kasalan na dainindo patawadon, dai mapapatawad. Maray na bareta in sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo Kristo. Tukaw po. Kiraray Diyos maray na agasin do gabos mga tuga. Enon sa gabos, ang sakong pasasalamat kay Father Luan sa pag-imbitar sa sako para pamayuhan ang banal na misa sa okasyon kang sa itong 23rd Pentecost celebration. Naugma rin ako maaraman na digdi ang mga líderes asin membros kang manlain-lain na organisasyones, 9 communities. Especialmente naugma ako magbisa kay ibang sa kunduang kapati, si Father Dario na nagtausendo kang refleksyon sa empowerment kang Espiritu Santo sa pagsasabuhay niya ito bilang sarong synodal church na may igwang komunyo, participation, asin mission. May kay po mga tugang, importante na kita nakakatiripot bilang sarong simbahan para giraray, gunutain niya to, girumdom niya to, ang dakulang misteryo ng Ama asin ng Aki, nagtao kang divine balao, divine gifts sa simbahan, none other than the Holy Spirit. Mga tugang, katakol-dakol na bagay arad nga to tungkol sa Diyos Ama. Mababasa nato sa Biblia ng Diyos Ama, nagibo kabilo kang kinapan. He created everything. Siya ang satong Ama, kitang gabos, mga aki niya. Yan ang sinabi ni San Juan sa iyang surat. Sa inyo ba aram na ang Diyos ang dong Ama, siriman kayong gabos ang sa iyang mga aki? Indeed, God is the Father and we are His children. Alam din niya ito mga tugang, si Jesus. Ano ang kanyang ginibo? Ikaduhang persona, kasantisyo Trinidad, na isinugok ang Ama para iligtas kitang gabos. Pagi sa iyang pagtiyos, pagkagadan, pagkabuhay liwat, pagsakat sa langit. Astango niyang pagi sa mga sakramento, na mamatayan niya to ang padana niya pagkilos ni Kristo. Si Kristo nagpapailig sa to, kandakulang pagkamaot, asin pagkaherak sa Diyos. With regards to the Holy Spirit, medyo kakakonti, kakatiting ang kaaraman kan mga Kristiyano, especialmente kan mga Katoliko. Naalala ko yung istorya kan sarong mountain climber. Nagsakat siya sa sarong bukid. Ngayon nadulas siya. Tuloy-tuloy siya sa bangin. Buti na lang napahawak siya sa roots, protruding roots. Nakalabas sa mga ugat kang sarong puno. Na nakakapit na siya, nahiling niya, kararon ang babagsakan niya pag nakabitiw siya. Mayo siyang magawa kung di magpamibi na lang para masalbar siya. Kaya nagpamibi siya, nagsigaw siya, St. Francis, please help me.
may tingog na naghapot, si Sign of St. Francis, Francis Assisi o Francis Xavier? Gulat siya. Uy, ano to? Sigaw siya, Santa Teresa, help me! Silensyo. And then girara yung tingog, nagbalik. Si Saint Teresa, Saint Teresa of Child Jesus o Santa Teresa of Avila? Oh, Diyos ko. Ano yun eh? Saint John, help me! Si Saint San Juan, Evangelista? Na? O, sino yung isa? Nepomuceno o Bautista? Chinek ko lang siya kung alam niya eh. So, tulupa, tulong Juan. Naku, dumudulas na yung kamot niya. Dumudulas na. Dulo na nung roots. Kita niya yung paa niya, gumaganyan-ganyan na. Pinapawisan na, Diyos ko. Sumigaw siya. Holy Spirit, please help me. Silence. Mayon tingog. No boses. And then there was a wind. Malakas na hangin. Super lakas. Binuhat siya at nilagay siya sa patag. Yung pala ang Holy Spirit dahil sarulang ang Holy Spirit. Amen? In other words, sa madaling salita, walang kakumpetensya. Walang Francis Assisi, Francis Xavier, Juan Evangelista, Nepomuceno. Pag Holy Spirit, sarulang. Siriman ang kabagsikan kang Espiritu Santo, yan ang nagsalbar dungan sa tao. Mga tugang, it's a interesting anecdote, but that is the reality. The Holy Spirit is power. The Holy Spirit is gift. The Holy Spirit is love. The Holy Spirit is love. Ngunyan, ano ang ginigibo kang Espiritu Santo sa sato? Ang Espiritu Santo, duwa ang iyang kilos para sa atin sa tong pagiging tao. Being person, binago kita, paagi sa bunyag, nagkaigwa kang dakulang misteryo, na dahi na lang kita, anak ng sa tong mga magurang, kundi aki, adopted son or daughter of God. Nagkaigwa kang pagbabago tayo niya to nahiling sa mata. Pero nahiling lang niya to sa mata kang sa tong pagtubod. Nasa bunyag, iba na kita. We are changed. We become sons and daughters of God. Sa labas, physically, magurang niya to, ating parents, pero ngunyan sa bunyag, ang sa tong ama, ang Diyos. Sa, ayokong gamitin, pero buti at least malaman ninyo. Sa filosofiya, ang tawag diyan, yung salitang ontos sa Grego means pinaka-basic, yung pinaka-pundasyon mo. Kaya tinatawag na ontos change. Yung pinaka-basic mong tao, nagbago yan. Pinago yan ng Diyos. Paagi sa bunyag, sa tubig, asin, sa Espiritu Santo. Dahil kaya gawin yan kag tubig lang. Pero paagi sa tubig, asin ng Espiritu Santo, we all had yung tinatawag na ontos change, ontological change, pagbabago sa pinakapundasyon kang buhay mo. Sabi ko nga, nahiling lang yan sa mata kang puso niya to, sa mata kang pagtubod. Externally, we are the same. We are babies. Mga baby, iba't ibang klase. Di ba? Pero kung binuhusan kang tubig kasi Espiritu Santo, iba na yan. Aki na yan kang Diyos. Matanong ko si Do, mga tugang, Sir, kailan ang birthday mo, sir? Birthday mo? March 1. Very good. Madam, kailan birthday mo, madam?
June 15, very good. Kayo rin po, madam. Ikaw, nasa first row. Turog. Ang bira. Hindi naman, gising na gising, nag-aapaniko eh. Ikaw ang natuturog eh. Kailan birthday mo, madam? November 3. Cameraman, kailan birthday mo? April 7. Very good. Sir, kailan ka bininyagan? Kailan ka bininyagan? Ma'am, kailan ka bininyagan? O di aram, kailan ka bininyagan? May 14? O may hindi sigurado. O yung nagising na, kailan ka bininyagan? Ha? O tignan nyo yan. Yung birthday niya to, yung buhay sa katawan, aram niya to. Pero yung buhay sa langit, na binago tayo ng Diyos, di niya to aram. Pambihira ba't ganun? Huwag kayong mag-alala, maski ako, di ko rin alam eh. Kailan ako bininyagan. Pero, ini mga tugang, di nagtatapos ang kilos kang Holy Spirit diyan, duman. Ang Espiritu Santo, because He's a dynamic Spirit, He is responsible for our becoming Christians. Yan. So dahil lang kita binago kang Diyos, ang pagbabago sa sato, ano yan? Dynamic. It grows and grows and grows hasta sa magadan kita, hasta makalog kita sa kaden kang Diyos. Siyang responsable diyan, ang Holy Spirit. Kaya nga sinasabi, the Holy Spirit is like a divine motor that pushes us, tinutulak kita, impels us to grow, to mature. Kaya nga importante na kita magkaigwa kang debosyon kang Holy Spirit. Kasi ano man ang ganda ng kotse, 2022 car, SUV, luxury, pero kung mayo siyang gasolina, mayo spark plug, ayun na andar, di ba? Ang Holy Spirit ang nagtataw ang spark para ang buhay niya to umandar, lumago, para kita mag-mature. Ngunyan, sa anong level, in what areas of our life does the Holy Spirit specifically work? Enot, sa pagrelasyon niya to sa Diyos through prayer. The Holy Spirit is responsible for deepening our relationship with God, most especially in and through prayer. Di ba sabi ni San Pablo? Where there is no Spirit, we cannot say, Abba, Father. Where there is the Spirit, we can call God Father. Where there is the Spirit, we can pray to the Father. Mayon niya to araban sabihon, ang Espiritu Santo will be the one to speak on our behalf. Kaya nga, if you want to develop a deep relationship with God, if you want to learn how to pray profoundly, then invoke the Holy Spirit. Kamu, mga charismatic, that is your line. Praise the Lord. Sumisigaw kayo. Diba? That is your line. Especialmente, the highest form of prayer, ang banal na misa, na duman, the priest invokes the Holy Spirit to sanctify, to change the bread and wine into the body and blood of Christ. Okay? Number 2, ang Espiritu Santo, burabod kang katuninungan ni Kristo. If you want to have peace of mind, if you want to have peace of heart, then let the Spirit be alive in your heart. Ang Espiritu Santo, Espiritu siya na kan katuninungan. Kaya nga si Kristo, nang itinaunyang siyang Espiritu sa krus, ngunyan na nabuhay liwat, anong yung pagbate? Katuninungan sa Indo. Peace be with you, because my Spirit is with you. Ang buhay niya to, paano kang stress, di ba? Paano kang anxiety, worry. Naalala ko yung sarong babae, nagsurat sa kanyang doktor. Sabi niya, my dear doctor, I am worried about my husband, who is worried about me,
because he thinks I'm worried about him. Paikot-ikot, di ba? Puro worry. Kaya, mientras pag nasa imo, Holy Spirit, ano man ang pagdaanan mo in the sea of life, it may be turbulent, panokab stress, pagtiyos, you will remain strong and firm and calm and tranquil. Salamat sa katudanungan ng Holy Spirit. Amen! And finally, as I end, harap kong mararab ng sinabi ni Father Cinto, ang Holy Spirit responsible na kita maging charitable person. Naalala rin do ang turo ni Jesus, love one another as I have loved you. By your love for one another, people will know you are my disciples. Ngunyan, si Saya magtutok do sa sato about charity, about love. Si Saya magkatatabang para kita makakilos para sa kabutihan kang satong kapwa. The Holy Spirit, who is divine love, the love of the Father towards the Son towards the Father. Uya ang Holy Spirit, the love of the Father and the Son. Ang love na ini, itinao sa sato, paagi sa Espiritu Santo. At aram niya to, sabi ng St. John of the Cross, at the sunset of our lives, when we stand before God, we will only be judged on one thing. How much have we loved? Hindi tatanong, hahaputan kita kang Diyos, o magkano iniwan mo sa lupa, ilang business, magkano iniwan mo sa bank account mo, ha? Ilan ang sasakyan mo, kamusta ang business mo. Hindi yan ang hapot. Ang hapot, paano ka nagmahal nang nasa daga ka? How did you help your brothers and sisters, especially the poor? Ngunyan si Sai ang nagtutulak, nagtatabang para maipahiling niya itong pagkamuot, especialmente sa mga pobre, sa mga dukha, ang Holy Spirit. Manlain-lain pang ginigibo ang Holy Spirit, pero ang tatlong ini, manghihiling niya to sa Biblia. How the Spirit is there when the community gathers together to pray. How the Holy Spirit, sa tahaw ka mga problema, threats, persecution, uya, ang Holy Spirit, nagtataw kang kukusugan, maski na magadad sinda, kumakanta pa sinda. Who is responsible? Outsiders, nang nahilig lang mga Kristiyano, ang sabi nila, look how they love one another. See how they love with one another. Si manlain-lain na kultura, Grego, Romano, Syria, Padosa, pero sarulak sila. Si saya nakipo ini ang Holy Spirit. Kaya mga tugang, kita sarong samahan na nagtutubod sa Espiritu Santo, may debosyon sa Espiritu Santo. Kita oremus. Si Saya ang magbibigay buhay sa sato. Magiging faithful kita sa satong pagiging oremus, ang Holy Spirit. Sabi ko nga, just to end, pag matanindo, when you wake up, just say this simple prayer. Sabihin nyo lang, Madya, Espiritu Santo, kaibahan mo ko sa aldaw na ini, sa kabos kong gigibuhod, in all my undertaking. Madya, Espiritu Santo, kaibahan mo ko, specialmente, sa panahon kang sa kong pagtiyos, problema, kadikloman, pagluya, stress, anxiety. Madya, Espiritu Santo. When you call on the Holy Spirit every day, every morning, I will guarantee you, gagaang ang buhay nindo. Amen? Dahil lang yan, ang manlain-lain nindong problema, magkakaigwa kang solusyon. Amen? Kaya kung nangutang ka kay Father Luan ng 10,000 pesos, baka sabihin niya, okay na yan, amnesty na yan. So don't forget that. Every morning, say,
Come, Holy Spirit, be with me. And I will guarantee you, when we end our life on this earth, uya ang Espiritu Santo, sasamahan kita sa paglaog sa kadayan kang Diyos. Viva Espiritu Santo! Ora pa kanya ito ang Espiritu Santo, mga tugang. Now, let's save some moments of silence. Feel and pray, touch the Holy Spirit in your hearts. Silensyo kita. You may close your eyes. Matindugang gabos, pamibig sa banal na Espiritu, we can raise our hand. Ang gabos. Sa mga leaders, yung mga leaders, Inapudan po ang mga leaders ng communities. Please come forward. mapila ka mo doon. Pati po sa mga parish coordinators kang CRC. Okay. Silence. Now everybody raise your hand. Hesu Kristong kagurangnan, bantayan mo ang mga pamayo kang sa imong simbahan. Orog na ang mga nangingenot sa mga movimientos religyosos digdi sa Archdiocese ng Cáceres. Padanaya sindang maimbod sa indang pangapodan, asin sa pagpahayag kan marahay na bareta sa mga miyembros kan mga komunidad iglesias. Tokdoe sinda namimidbidan asin basahon ang mga tanda kan mga panahon susog sa kotokdoan kang simbahan. Sindaman pakusuga sa balaog kang Espiritu Santo asin tabangan na masaindang paglingkudan ang saindang mga sadiring komunidad, lalong-lalo na ang mga dukha asin mga menos. Tawi sinda ning malinaw na paghiling kang sa imong presensya sa kinaban. Sa tabang asin pag-antabay nina, Nuestra Señora de Peñafrancia, asin pakaaram kung pano ini ipahiling sa iba. Bendisyonan ko, binebendisyonan ko kamo gabos sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Amen. Special way. Ah, like the spring in the desert. Come to the way of soul. Lord, let the spirit with power. May I ask the leaders to please face the communities. Harap ka mo. Puro pa kanya to ang sa to mga leaders. You may go back. Ang gabos mga sugtabi, nagtutubod ako Sa sarong Diyos, amang makakamuhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Kristo bugtong na agi kan Diyos, asin namon dagi kan sama bago kan gabos na panahon.
Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang. Saro sa pagkadiyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, i Virhen Maria asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw nabuhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. An sa iyang kadaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay baka Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagharat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ang Espiritu Santo naghimo sa to bilang sarong banwaan, sarong pamilya, sarong hawak ni Kristo. Sararo kitang mamibi sa Diyos Ama, ang satong simbag, makusog tabi ang kabos, kagurangnan padarahan sa mo ang sa imong Espiritu. Kagurangnan, padarahan sa mo ang sa imong Espiritu. Para sa satuyang simbahan, sa pamamayo kan satong Santo Papa, ang gabos na obispo asin kapadian, tanganing sa tabang kan Espiritu Santo, magkaigwasindanin kusog buot na ibalangibok ang marhay na bareta sa gabos na katauhan, susog sa ipinagbuot ni Jesucristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Padarahan sa mo ang sa imong Espiritu. Para sa gabos na may katungdan sa banwaan, tanganing sa pasabong kan Espiritu Santo, mamidbida ninda ang karahayan ng kagabsan, iyo ang sa indang dapat atamanon asin bako ang sa indang pansadiring karahayan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, padarahan sa mo ang sa imong Espiritu. Nan Espiritu Santo, maghade sa puso kan gabos ng mga Kristiyano, lalong-lalo na sa panahon ng kariribukan asin daing pagkasararo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, padarahan sa mo ang sa imong Espiritu. Na ang mga dukha, ang mga nagtitio sa malain-lain na kahorasaan, dai mahalian ng paglaom sa Dios asin mag-ako sa Espiritu ni Kristo na mag-erok sa sainda, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, padarahan sa mo ang sa imong Espiritu. Kitagabos na uya sa misang ini, tanganing sa satuyang pag-ako sa banal na Espiritu Santo, mamidbid ta ang satuyang katungdan sa mga dukha, asin nangangaipo, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, ipadarahan sa mo ang sa imong Espiritu. Idulot niya tungon yan mga tugang ang satong mga personal na intensyon, siriman intensyon para sa satong mga pamilya. Makakamham na ama, ngunya na aldaw mantang nagseselebrar kami, kan paghilig kang Espiritu Santo sa imong banwaan, padarahan sa puso mi ang sa imong Espiritu, tanganing mabuhay kami siring sa imong aki, na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kang Eukaristiya. Ang Please, pagdulot nin mga atang. please form two lines, dua kapila. Cameraman, move a little bit here. Two lines for the offering. Father Darius at Father Jerome will receive. Cameraman, can you move your camera here para di makabara? Cameraman. Two lines, sa gitna, two lines. Si Dario.
Tindog po. Magpamibig kamo mga tugang tanganing ang sako asinan sindong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akon malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa paginabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibig kami. Itugot mo na susog sa panugakang semong aki. Ang Espiritu Santo bulanos na magpahayag sa mo.
kan misteryo kaining sakripisyo, asin maninigong magbuyagyag kang gabos na katotoohan, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. itasan mga puso, Itinas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigawasin dapat matanos asin nakaliligtas, na danay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, O Diyos, na makakamham na daing kasagkoran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Sa ika na nagtatapos kang sakramento Pascual, nagwaras kang Espiritu Santo, ngunya na aldaw, sa sainda na ginibo mong maging mga aki sa pag-ampon. Huli kang pakisumaro sa bugtong mong aki. Siya ang kapinonan kang namumundag na simbahan, nagtaltag kang Diyos noon, napakasabot sa gabos da banwaan, asin nagsaro kang manlain-lain na mga tataramon sa pagpahayag kang saro sa ng pagtubod. Kaya sa labi-labing kaugmangan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban. Kaya ang mga langit no na virtudes asin mga angheles na potestades, nag-aawit kang himno kang semong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Makusog tabi, makantang gabos, all together and aloud. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo. Ang langit asin daga, ano kang sa imong kamurawayan. Kaya dyan, bakusog. Palada ng minadigdig, sa ngaran kang kagurangnan. Luhod po. Silensyo. Kagurangnan, ikanagadang banal, purabot ng gabos ng kabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pamanala ka ng buon kang semong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya na surugari na buot pinasaluwiban sa kud sa pasyon, nagkuha ning tinapay, asin pagpasalamat pinaak ini, asin itinao sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Ta ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapabanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa siya mga disipulos nang sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Ta ini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibohon nindo sa pagromdo
sako. Misteryo kan pagtubos. Mo kagurang na ipinamamareta niya mo. Kaya kami nga nagroromdom kang sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdodulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapakanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroroon kan Espiritu Santo. Irumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malbos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya sin kay baniya sin sa iya. Sa imo Dios amang makakamham, kasarukan Espiritu Santo. Ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Tindog po. Sa inspirasyon kan Espiritu Santo, asin sa ngaran ni Kristo, apudan niya to ang Diyos Ama, kitang gabos, Ama niya mo. Ama niya mo na yao sa langit. Ang ngaran mo magdaton, ang kadean mo ang yari ang buot sa daga ni siring kakang saruwaga. Itao mo sa muyangon niya.
Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarama sa sugo. Agawa kami sa kabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo an katuninungan. Tanganing kaming natabangan kang sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa kabos na kapurisawan. Mantang kami nagkakalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kang samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita asin ang kapangyarihan. Siring ang katulawayan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa simo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinato ko sa Indo. Hare pagalingan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kang simong simbahan. Asin papagkanagawa na siya mapatuninong asin magkaboronyog, tusog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tuga, mga aki, magpatinaraohan kamo nin katininungan ni Kristo. Peace to all of you. Peace to your family. Podero Dios kan mga kasalan kan kinaban. Diyos na nagpapara kan mga kasalan. Ang Diyos para kan mga kasalan kan kinaban. Hari kami Lord po. uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Please form two lines for the communion. Father Jerome and Father Dario will give communion in front. Matindog puan gabos. Idako ang payo. Mamibig kita. O Diyos na nagwaras sa simong simbahan kan mga langit non na balao. At amana ang grasya na sa imong winaras. Tanganing danay na makusog ang pinabulos na balaog kang Espiritu Santo. Asinan kakanon nin kalag, magpatalubo kan pagtubo sagkot paman. Huli ki Kristo sa mong kaguranan.
Tukaw po. Namumutan niya mong Arsobispo, Broly, mga kapadian, mga tugang. Tinawag ka sa kuya ang word of thanks. Dahil ko po halayon sa sarong libro na po ang piling isabi ko sa word of thanks. Na nagpapasalamat ako sa Archdiocese of Cáceres, inot the late Archbishop Leonardo Legaspi, dangan kay Archbishop Ronaldo Torona. Dahil tinuka sa kuya ini 27 years ago na magpuon ka ining communities na ini maging sarong office for religious movements. Nagpuon po kami sa apat sa naman na aktibong small communities. Nagpuon kami sa DIT. Igusa na kami sa sarong chapel. Hanggang nagpradakula na kaibo na kita sa Basilica, dahil naghanap tayo ng harala, darakulang venue. Salamat po kan sa indong pagkatamay. Tas yan po giya kan Espiritu Santo. Ang driving force ang gabos ani na paglampasan ta ang gabos sa trials, persecutions, gabos sa kadipisilan. Iyo po ang banal na Espiritu for 27 even or more years na kami na iribanan bilang religious movements di sa Archdiocese. Kaya salamat po sa mga yawnig di sa Archdiocese of Cáceres. Salamat po. Nagpapasalamat man po ko sa imo, Archbishop. Tangon yan, after 27 years, mapapahingalo ko naman sa diri ko. Kaya masabi na ako sa inyo, boss, bye-bye. Alagad, pinapabisto ko sa inyo, ipipresentar ang maribay sako, si Father Darius Romualdo. Out pamanlugod hilingon niya na ang ministry ni For Life. Pero diretso po ni, kaya mo yan, Father Dars. Kaya na, kaya. Sa pagi po yan sa tabang kan Espiritu Santo, kayang-kaya ng rampasan ng gabos pa. Mas darakula pa kayo ni. Kaya salamat sa mga nagtinder, Our Lady of Peña Francia Healing Ministry, New Catechumenal Way, GRC, Families for Christ, Women's for Christ, Tagadigisa from Sohor Parish, and El Shaddai, Adonai's Love as in Sacred Heart. Siwi po din nakadigdi ang iba. Sa may mga kaulangan po kayo. Pero sa gabos, salamat po sa Espiritu Santo. Ano pa kanta Espiritu Santo? Na pinalampas kita kang gabos na problema. Nagkurusog na sa nadali ang Espiritu Santo dahil nagpabaya. Ako po, nagpasalamat yan. Dahil niya ako pinabayaan. Puro pang pinakusog hanggang nagruloy sa nang hawak. Siya pag nagpapakusog sa satuya. Salamat po sa Espiritu Santo. Salamat po sa Archbishop. Salamat sa Archdiocese of Cáceres. Okay. Salamat po. Mga tugang, si Father Harsha, nagpasalamat. Sa satong gabos, kita naman ang magpasalamat sa saya, pagiging mahigos, mahimbod na pastor, dito sa parokya, especialmente bilang direktor kang Oremos. Ura pa kanya to si Father. Thank you so much, Father, for your ministry. Nasabi ni Father, si Father Dario raw for life. Hindi naman for life. Kasi naghihintay din si Father Jerome. Kaya sabihin natin, 98 years lang si Father Dario. Okay? So matindog ang gabos para sa pagbindisyon. Bago ko kamo bindisyonan, ang ngaran nindo, Oremus. In Latin, you, Oremus. It is your vocation to pray constantly, untiringly for the Archdiocese. It is your vocation to pray for the Church, for the Holy Father, for all the bishops. Okay? So magpapamimi ka mo dahil lang pag may igwa ka mo mga activities, kundi develop a prayer life. Yan ang importante. Buhay pangaji, buhay pamibi. Yan ang dapat natong isabuhay, gibuhon sa tabang kang Espiritu Santo. Amen? Amen. Now bow your heads for the solemn blessing. And I also bless your loved ones, your families, especially those who are sick, with my humble blessing. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong Espiritu. bendisyonan banlagod kamo, kan Diyos na makakamhan, magpapangrus, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo, Amen.
Lakaw kamo asinirubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Viva el Espíritu Santo! Viva la Virgen! Viva San Jose! Mga tugang, I know you prepared something for lunch for us, but Father Jerome and I, I have a wedding at 1 o'clock. Kaya makakad na lang ako sa palasyo, sa residence, okay? Tapos madiretso na ako sa Basilica. Kasi pag di ako mag-lunch, baka magtatarang pa tayo, mahaba. Baka makipag-marites pa tayo. Kaya sa residence na lang. Amen? Amen. God bless you. Happy Fiesta. Please don't leave. Tindog lang po kamo, mapapicture kita. Tindog lang po kamo, mapapicture kita. One, two.